Эти осаднан кинди керачилер ви теги керагой терген берини. Бүгүн теги хотоглу иринги федеральный университет ботанический садыгар келен турабыт сихили ландшафтный дизайн тунан кепсетиях бит. Ол күрдүгөтөн тута бу алборга кирет тааны мин хараган бу маннык ландшафтный дизайнерга барагалынна. Онна тубут хунан сихили билген Полина Петровна кепсияга. Эти осаднан же бу хайдах хоровту хайдах бу маннык үндеревди. Эти осаднан бо кохеден үнэе бека чөйдү күнөр бекке только срогун тутуга ханада хан олордору кан тахыжа тахарары инне нюансар да харык жанар калыр февралига ханке бем бараннар бека стаканчыкка айыңа жер туттактарна кохе момурун калыр уну сразу хеметин берим барар вот анын булланы беге первый май кентен олордо бут габыт он окутар келген Аллах сиренин куту ханада, мана катерин кайсбек карасадатын, сиентидин. Вот, антан была июнь агаланы тигер, бута хайжатар тахаран лорды бут. Эрде лордар эмета болуат, тоже така колор кахнтуен кахинчай бэлэн кахинчай. Бу кохе характердах ба юнэй. О, та хайда, ага. Бу кас бирди юнэйгэ мана индивидуальна тохтугун, чугахигин. Хобу юнэй болла лапачы юнэй. Кіне шар болуын бағар. Эй, ага. Ну как работе? Барар была хана, бери манник один шаран работе бит. Хе? Бо манник крылларин кохе лучше влюр, койдан есть. Эльбахте кариган, эхиттан койдан. А, тут а юмитин кенде манник тут а форма берен сагады бит. Вах сразу был бата, манник крыллар. Да хе, бери манен сидери, кахан крия кохе полари. Че бири ин курдук полам баранны кайбат кариган. Халабар Аллах юнем барбат бу семе баран семе яка баран калар бу хэ. Очаны төбелер мен тохтугун кыриган. Оча мен эхиттен кайдан бар. Эмне ге битти. Ошон бу туак кохе бала бу үйе такан баран кайдара. Бу бейте спираль болу ма. Эринден такыл күрдүк те. Аны бу бияка еще интересней мен болар хэ. Аламыт мен постоянно мен кыриях делу. Аны бу күрінге дере еще Онча конгунан Аллах атын дөхіннен. Су атын берері. Су атын берері, да. Отан бұл тұрар үнәй болы бұл бейті квадрат күрдік болын бар біттен. Ханы қағап, олиын кінні квадрат күнап. Отан бұл тұрар үнәй, күпкірі үнәй, Аллах үнмәр. Әйде. Оны болы бұл күпкірі шарик болы. Маны вообще ландшафтный дизайнға барты біртін көпіскені болу ұқтақ. Қолауыр бұл маның намға, үйе, Бо кохе кытытнан халавра бо вертикальный озеленение ген бо ипомия бо бору бо манык кергетен. Ага, кергетен турар. Вот он тети туагнын бары кара. Кадык алы бары арагына то арагына формала актыра ди. Валана бо туагнын барын сак китне. Бу ценерария бо кулумба кытыта бар ценерария. Ата бо бала сол кытыта бо фиолетовый. Петуния. Бо маннык үнәйләре бихе бу площадь Ленина инкарачы бит. Бо тохтам бордюр боларгар һәбәк кетә вак маннык адан тонны хере җүннәк бу бордюрга нәчәгә идеальне. Хәдер хәдерен берер күдүк ди. Хәдерен берер ә композиция. Онтан бу кытайдар этәлләренә маннык хол маннык тох булыкта. Токырмы күрбәрәктә кыскыны бул батак. Бу касмынныкая кухаган тыны кухан сананы калдыра дигән. Эп, оны көрерге де холы нухан берер, маннык дизайнга. Көрерге де чуга якынчык. Бу бихе бары таптыр петуния бит. Тоғы маннык кәлбет ауыртын кәлбет жыннар ыйталлар. Тоғы нар петуния нолар дағы той ден. Оны бихе ұғын кыхна жыннар саймы кылгас жын сразу-сразу олақ. Хасыңаттан олар да апытын кытта хайын болуын бағара бит. Бу петуния олақ тоға уақыты күйінер. Қапырыға соқ, өрекір ғайбай, Үчөй бай керектен кытта мына албурат албуру тахакын кытта үчөй бай мындык сүт келер аромат. Тута хебекилен марар болган ди. Аха. Бу мына көрөчүлөр бит айталар, бу мана интерьер гаптер, ландшафтын дизайны, аха. Мастер-класс берер до ханна бар гыты директор кичи би адрес бут не эпти бит ди якка. Покровский тракт 10 км. Тугигнен болларына один бэди. Бутиска юлдайдыр. Ага, юлдайдыр. Күн айы манна дөннер келелер, хиняналлар, юрген күңілі әбеттер дебілген. Олег манна келелер өрін көтін бараллар.
бұларығын кәміңе хәбәккені көрін, тацқа түйен. Антон мастер-класс шағы айдағай? Мастер-класс кәлліқтеріні, ұйттақтарына мұны бағылысты. Бұл келер Хубата ауылланы 11 жастан әмтәғы тұртыстарының мұны мастер-класстар бұл оқтыра. Оны өсі ковид кәніттен қайдақ әмтәғы тұнын әмтәнлері еген, қайдақ бәйіған поддержкалының тұғынан оның бағылысты кәлін. Кыры тілі бірдәқ. Вот он нам на попросил. Он сихири, он это сихири, кепсетия. Потом когда я стал сон тёти, кет он стал сюр бекел, то не кинем ергеги. Вопрос таргетин и талорохот он. Все, он это халги барани хебит, бу истине устун, а нам он микрахевай. Бу хай тах манек таулларе. Бу вала хмел денюнее. Бу манек че кине хамай кустах вюнок бу кине. Бу манек бу хайен июнь итан эми бу манек. Уйнен турар. Правда, я мы тнает и ардахтахим была на нон капрустанер, но еще мне он чаканул на лахтан картина была. Ну, манна укромная, манна голорен рех кепсетер, хатскатер. Бейте стене вон так. Ага, бейте кюк стене. Манна тех, бах тех капрыги бу. Унедем на нон. Манна хух тухтугун. Постоянно манна к амбастан тахарам баран. Аллара боковой побегтерым битюню манна к Бұл тұтан не әбіт? Сәп? Тоғайды таққа бүйе қабының күйе барынады. Бүйе үнәй. Онтан үйе таққа бұтың кәнеді бүйе бұл маннаға алларағы бұл көвейдерін маннық қонның маннық үтігіқ бұтын сөп. Бұл қалауыр бұл үміті маннық қаламыд. Бұл екі ұған кәхе бұт әбітер бай әбіт. Өчәні қырытық қылғас. Өчәні Бұл ғана аны атында хебеккелерді қабетті отыры болмады. Отта хебеккелер, бұл хебекке қасарда ғылылар, онтан көні сүйтеге ғабылын қалды. Че, олар ер әуіпті? Да, бұл почва тегер требателіне ғоғыз, ипамия. Бұл манна көстер сразу бұл хорахерінен бұл сылабай хорахерінен қойу түкінер. Көрәтші бұл дейдер, петунем наға ұлатан қалыр дейр. Оны қайдақ қына бұны енді? Петунені да. Қалауыр маңы көрдер еқпін сөп. Ұған қалыр дейр? Сәп. Ұғыр. Ол расадатын етерді. Расаданы жанар нағар дегалар сәп. Онтан ұғыр ақан. Бұл маңы қалауыр бұл ме ұғабыд. Маңы болар регулярна тұқтығын. Күтігітін бігі үйнергер сол берер болақ бұтта? Аларадтан өші әбей таққарын. Бұл бала ғай қаныңынан доқтур бұл әйбек кеті. Түйен олыңығыр атын таққарынады дәліш. Өлең бұл мұны күні қаратманы. Өчіна бұл күрі тоқтар әйбек келініктер түргеннік. Оны бұл қолы бұр әйбек келен бұл әйбек келер балар Барылар. Олығын бұл маңық қамуяққа нада. Бұл холы бол бапы тарыд. Маңық үші байдық әрге, әбеккелен бөпіт, әбеккені қамуян олаққа нада. Бүтінде олаққан көріпті ол, конечно. Бұл білеген күн өрі-өрі, екілі күн болы болы ұқыт оққа әп, айын бұл әтіп айы болын күн айы ұқыт тарыд. Жоғаны жа өзіндік тәшірге үйлер болаға дейм. Аны бігеге музей күрдіп әбітті. Әсі ванна атын жәрі әні кәп сияқ қара? Машина времені келбі күрді қаны өтсәп. Народный музей бар, чағынай. Олар экспонаттырын бұл бігеге қағалан тұрыр бұттыра. Бейлері білген ремонның ұсылыр енекінен, оның жонлар мұны ажақа әркелер. Өбілілер ақаған мұны ұтардағда. Бір төте татты, төте тәкелін мұны көрін-көрін барын бұл қанта келбіт туғы дейір. Құйық қанай, наға білемін бұл мұны татты кені дейір. Хастақ тенір кәлліқтарына өрелер көтілер қатысқа түхілер. Иті өкі құты қағып, хүйнені қағып. Мұны біғақа бартын түйтін көрі қағып. Онтың бұл дәлші мұны іті темін халқатаққа бұл біғе ретір әйбескі ұлсалақ бұд. Аны мұны біғақа тұспа. Бұл тұқ бар де. Бірі мұны ұл ебін. Бұл ұлысат әкерен мұны бары кереллер, қатысқа түхілер, ұрыт. Мұны бұлланы жанлар... Үске кенелге бар бұлай шығындық? Да, кенелерге де. Мен өйдеуім мұныктар балылар еді. Мұнык стаканлары кен ағалылар, жанлар өрелер, өтелер қаған. Бұл мұны қолабыра қатшы қаған. Сиропа қуақ ұбір қатшы, сироптақ қолы өз қатшы.
Оно было на дёнер, мана унёр тухтуллар, воспоминайдиллар, хэ? Албаннылар эбит аппараты. Маны күске густахтарна качытау гукутар эбит. Эсте онлык лайфхакин бар эбит, бар, хэ? Бу маны урут бес стаканнан барын маны баттата кагуер эте. Отан бу, а бу маны бихе болана, калтурина 10 руку гаи, атыгар турар ден блогердер эпиттерегер барамыд. Устроили вид, беру выгола, я не чекал выпить. Это была почтовый ящик турар, мана была на почта России отделение того хахринага отделение та хорокури бу потерите. Белахтан каспитера, джон норман на мне, а джаха хатскаты хлерюреллер, урут барта хорок была джахорок нам бельсаган, белин была атын связь. Он это почтовый ящик белин почтам наргаревар. Бу телефон аппараты на мне Ростелеком нарбелактают тера. Он нам был телефонной будка на каставе пыт. Рохтар это лер был урод манук дюйна хуата диллер, английский диллер. Он был на бегете вид сука, мин интернета корбитым туха вид. Кыл дюйна хтар ими баллар вид. Он был воспоминания барда манук тух серей кюхара болу хухтах. Ден тэкэгэлэ юрюнден, кэгэллах маан телефону турара сөппит. Ол кемэрэ чемоданы нумну бут, бу гармошка лыркихэ бара бит, каднара барбыттар, ол болана глав рыба, намек на Булгакова. Урдынык нара тылылар это нумны, улсага. Оны была кахэты тухтулар агаллар это, ины кахэты. Это правда кахэты бихэ. Буламыды ян турара вот. Все, потом мы на крючке будем идти, аллар. Серебристый огнёх у нее вид, а ты кем день это идёт? Цинерария, цинерария. Все, потом мы на вообще рассада тылы вид. Келен тох тох тут нцеп. Саханера, ди. Семя не игна тылы вид тут у нее. Ох, я метла в апот рассада тылы вид. Он из Сибири, и ты кида. Петунья не тех рахолор до этой бебелер тенде. Петунья где-то сюрбе-сюрбе 1 сантиметр. Алордока, кенеке бейте хойдере. Тохта ахмака төбөтүн нин кырыя кайнада. Ачо хойдан ер. Төбөтүн кырыба тахта маны гухан синян хытынан кебер. Он аллара түтүн бакы бой пабек бербет. Газировка автоматын кереннер жана огоханатын санаут мактал дейт. Манна бехе рюха аспыт келеңе көрүн да алса. Жин богото хеджер уна хацка түһеригин дивэнна. Элбекке хеджер манна. Уны буллан айты көлкө тетигер олорун эрече диллер. Чөйбатык хыкта календарын үхө курдук олорлор. Манык семьянын компаниянын. Хеп уна аны манна беги подсолнуктары көрөбөт. Беги жамыт подсолнугун хайвлилер ди. Тогда я люблю тебя, меня и тебя. Она была на, нахочу идеолог, кун курдук, головор был блитах, тохтах боролах, ко мне. Чего я манда кун я ходил курдук потилер. Она не могу я варанте хеллерин, манда хатскать хеллер хам. Рапакера манда гадих тренд себе уйти. Манда мне хеллер не могу я меня нахочу идеолин, она. Бывало бушалаш курдук эти декоративные тыкволерин, некенеке ёлка, не тун курду манда. Я на турахтара. Астарин бири астарин. Бу манна бу огород тэхэрэ село бэхэтнэн бу тэхвалар, уйна тураллар. Онтан дальше была бэхэт ухавара бэд. Сафари парк ген тэрэйдэ бу. Бачачэвэ кэстюгэ этэк кюэл ол бран ин кэстюргэр бу манна. Бу кэллар чичахтар ген улук элбэттэр. Водопой гэдэн. Бейте сюжет так. Бейте сюжет так, барта темалах полох так. Меня ланера тухтава поланди. Мана была на... Мана начала така тонкая грань бар, мана детсадка кублую мухана да ден. Бо была бо страус тарга чуга хэхара, бо мана санга петунья лар баллар. Мана чуга стану галара, бо была на ледяное небо ден. Ага, вегетативный. Олата болан манык семенен манык эхэм бул баккан тоғынан улатын нараллар угунан. Угунан тархатан. Бу ме жиктибай. Онын бала бұрыстой петунянын ре бол бакка билин чахнайдар арахана петунянын үйіндерелер. Бу мен чахнайдартан аталыс бұтым хас. Апатын де. Атын бу болана вишневая звезда ген. Бывало бы дихондра, дембуку тургар. Тем манна можно фантазировать как угодно. Просто кашпога винера эминтерейнегох пута.
Вот, он нам был монастыр Аустарманслуттар, был фламинголар. Розовый. Был, ага, розовый фламинго один был. Мана был тогда успех, да, потому что тогда материал быти битинен ангордуют, мана была жаннор это лертинне, эльбах вай фламинго ты этим диллер. Мана келлектерне, бехана мана хвелиллер, хвелиллер. Фламинго говорят, на что идем, мана где-то кабин эльбах пай нонгром баранден. Ола мне бевит багабут он нугате. Ока нам баран бо турбалар бует им барта. Арттиер тибет тен көрдік. Бүтір бақалар ме өхен баранлар бұ баран елер. Аха. Онтан бұ Африка дөйді тәбет сәр. Дәрім. Аха, Африка дөйді тәбет бұ африканецтар деқа. Эті чичақтары көріндер бұ барабанчық барабанын ұран баран бұ. Қанығыра чичаға тұтары кімі бұла. Ласылары кімі бітті. Вот, бұ балар боланы бұ. Учителер отоннан ин хеллер булах. Отон курдук ороо буна себеккиле. Бүгүн френа ген хебекке. Энди бехе саңа хебеккелер таркатат деп. Аны хаңа хебеккелер аха. Эти болланы табалар уже уй хем бараннар ол. Арича беттак. Туура аттар мен де олар хеджаллар. Антан ландшафтный дизайнтан инник кыра архитектурный формалар деген театрлар хе. Онук формал бэх, скамейка даны, арка даны барта, онук малая архитектурная форма динатора. Бу даже бу тух ступенька. Манам бастан жанр ол хирбеттер эте, ману гюхене нахалалар, били газону тепсиме гинден булачи, диолгин булу. Олихим бихи бу маннык намекан ордубут, бу манам барыққа хептен, тропинка. Бу болана дизайна, колун маннык рахтан көрдіха бу көне крылывыт, акациялар быстырагар бу төгүрүк шаардар. А, маны көрөм бара мен тас деханатым де. Кайтканда маны төптөгүрүк таа бул бутура болбой деханатым. Маны бала бу беги беби тоңоробут. Семенинен, семен, кумак тоонун оңоробут. Бакала бир мечиге үрөм баран. Спортивный мечик. Бу маны көрөй кара. Бу ору буна берем не айтып кете, ха? Билимне белемден күтүн турар. Бу оңголла хеджер шарик. Мен қалар мәчігі тұқтан баран, үрен баранғын пулеонканан хабаған. Онтан оның серпянканан, тряпканан, расторду-расторду мұның. Бір цемен, икі кумақ. Онан аға. Хоу, мәні мәчігін ұлам ебет. Бұл түнін тахаран барар. Аға, ол көнті бұл мәнің аға цемен ебет. Серпянкалы бұл. Онтан я растворынан ұламыт. Түетті әген. Хва так потна, и ти не жандар хембир олорохтар магараллар. Хембир олорохтар. Тохта ге, а нам была на джаматен ген прочный болун ген нигунгра. А то кара, хите бу кара шариктере. Мячик курдук манык, бу брагалубут плафоннары бербиттере. Ол онна семен кутабутсеп. Он там была 200 конам баран хинник. Этиенен аламыт аджатабыт. Она же говорим хал. Ага, шарикин тахан келе. Ага, бо мне чуй бас способ. Чуй бату куда укете. Ага, а то тебе блин бар интернет к ютуб к этим бар багаре надо. Вот. Хитинник шардары, манна холовора Япония, инник шардары гинер, манна эльбах тельбах хуйщика шардах. Хиддер баллары. Манна керам баран амсырбык бут. Он киятава таген хуах багаре надо. Мену беге саттар бітер бұл мандық, ба жоңырақ бітінші. Информация ең әлбәқ болдаға де. Бұл наға сөйді, акация дейтінде. Кім бағарар, кім бағарар бәйтін тәлге әтегер мандың оғыстын хөп болдаға де. Кірер кінің оғыққа хөп. Бұл бұл әме бұл күр архитектурный форма. Әме кімді әкелем бұл әнігер ғытан қатысқа түспететі, онда де ковриктерге әбіптегер мантан олы қарақ баттар. Кетенде тантан еще баре харе. Салмик баре не ебет. Хобо баскет и генатор арбо тух. Крылы вот. Там она низкий забор. Мана гнам была на раз зону ларам урока. Эти бир зоны, эти шардах зона холобради. Бир зона зонтик так полон цепь.
туспа бәді. Үшігей бай қатысқа төрі локация бәді. Оңыр бұд әбі кетті. Оңыр бұл тоғы дәкі білін жүнір ақтыларын қомиялар. Оңыр кәбірі үйді біл оңырларын хөбілер. Үйді біл оңырлар. Дөлбі қатысқа төрлерін хөбілер. Біз айтіліне бұл манда қолабыры бұл отынан. Оты қырасқалан баран тұрыр бұл бұрысты оққы мәне түспеттер, ұты бұйақы маны бұғылар балылар, онына ғыталар, түйелер. Бұл маны жегін арасынан түкірдіңді хайджанар маны. Барас жүхінді аққытан қырасқалағы бұтын интерегген. Қады кенер арасың не ақтарды? Арасың не ақамы бұйақа саңа болады. Бұл тұғының қырасқалы кеді? Бұл аэрозольны қырасқалар балылар, арас жүхінді Атын, бұл маңына қолы бір де хебекке меларды қайып бұл маңына бұл аттығар саға қайбекке. Бұл тұғынан чүй, детеққа бұл қыра архитектурны формалары қанны бағыра көйірі әже қайып. Маңына қолы бұра... Түкінті әйтжен де? Түкінті әйтжен қайып, атын хебге көйірі қайып, бетер жастыра ауыстары, скамейкалары, түгі бартын көйірі әже қайып. Ол оның чүгей. Оны бұла тұқ ары интересіне болар де. Аңарда скулым бірі бұл Құпды қауысты? Ота интересіне, конечно, бәкке. Но маңық қыра формал, архитектурный формалар дақпылығына өтшіңі өсі интересіне болар. Че бәді жон интересіне тәрдір ғына арас қардылары білер әкетті? Ұрыт ботанистский сад академический научныры болады. Ұрыт білек науқыр әден кейіңірді? Кәрін көрдік көнің? Жаннар қанырға жақтарын көрді. Құрақтар сұйай дәнер парқа құрды қанылыр. Парқа отақ бұл. Ол қанын баран білген жаннар жақтарын бағыраларын ең бұл ботанистский сад жаны келерер. Мұнда мастер-класстарын ұрылыр. Білген дачниктар ең чағыны жаннар ұғыр отағынан, әйті туағынан отынлақ мастарынан ең жарқтан алыр. Ең әкінен надайалар ақан. Әлбәк чағынайдар любителлер әлбәктер. Сәп, бұнда бұл үрібілерге тәрәйін болуқты ақты, оны ғырда тәйқа қата түгенен тұғанан аға? Бұл ол білі әмтәк оттығынан. Маңна саға сіргер қас бидді үйнәйі барды кәреді әмтәкді, оны ең бітбік кейін ашай болуы бұда? Маңна бар ол үйнәйілер тұстарынан кәпсектірі, оны табылынағына фитотерапев Антонова кәлеға, кені жақай ұпыттақ сүбе береға, әлбәқтік сүбе бере. Оны бір білетін бапырысты? Тұнар гимнастиканы көрдіруға, тұқтан ковид кәніттен ең особенно кені тәреке поликлиника әлілі әбдір атты. Кені бәйті программалы қаны кәлеға. 11 жастан кәлем бағалақтар қойта бақы кәлерін. Но кәлекті әғді тұғымы мәйді әйтаны кәлеға. Но кәлбетаны да просто әмтәк тұтығының. Маңы бі любой мастер-класс берекпін әп, үді көхияға жа берекпін, оны хетінік экскурсияң ұрық бүтін сөппі. Қата нағашы өте, ол мастер-класс кәнттен арас қата, әхи деген кемерет әлге әтері тіндік төгірік көхия ең бар болар олы. Ені ол ұпыпы тұратты дегінен, ол күнің баран жаннар ол расадатын ең сұйалдар. Деға үйінер әлге расадата рейді. Стаканчыққа үкі үйін олар бұтуға ұлқылар ол апаттар. Үйті характерді ғым бағай үйінәй. Бәйті ұлық, үндірігіні әйтсі. Үдік кейі күдзі кейттен үйренері наға жүй бұлады. Ұлық үйіметі үйінәйіні қалуыр кәлінгенден тұқа үйімек қалуыр оғын үй тұқнадыны. Бұл күтабын бұтты Доктор үйінен керем барады. Көрәтшілер бұд әсі дәгіл қанына бары адырығын, әсі дәгіл жапчылан дейін тәлілер, интерегілге әліптір. Покровский трак 10 километр дейін тәлі речевой школы аттығар бар бұд. Білген саңа речевой школын тұтағы жалылар, оның ұланлар бүтінгі олбордан кәсіптер. Оның автобуғынан, оның ақсыз автобуғынан кәлі әқетіне ол олбор күтігіт Ботанистский сад СВФУ, где-то на 10 километр, корпус 1Б-ди. Тугистах кейтен қаяндағаны болан кәленсі, ботанический сад СВФУ, деді аны. Оны оказателі баллар. Сәп, оны маңын тені талар. Тәрілтіға кәлен үнірі қытын сөп тоу ден. Оны көңілі оқытта? Маңына, вообще, ағай қөлелер, қолыбыра, науқының жарықтанар жынар, бейлері темалақтар, оның жарықтанарлар многолетними растениями, кто-то редкими, где вы курдук.
он бьем, она просто рекомендации берет их пенсию. Кем рекелено тонюринем баран тиен лордон? О, характер и талер и корота тоже зеленья и дава кетин, э? Он так корота бьет зеленья и дереме тох потох была. Полномочия вот сох, бьет себе лех пенсию. Рассада тылы вот сас, он раз сортарыгин пропаганда литария. Полина Петровна, махтанабы, начи, дыхаты кадердвит, джон беота астына, оннатын доктор, бу ханнаварын биллигит, келенгит сынены хатынсеп, хаскаты хатынсеп, оннату халақ сүбелері ылы хатынсеп. Анығызгы эфирге көрсеу қадере, егіні кетті бірге болу мен Карина Семенова.